Otatema munonga mwana. Okurugiirira aha batuura b'ekicweka eki, omwanya ogu gubaire nigucumbagiza eby'engyenda kugaita egomborora yaabo eya Rwenjaza hamwe na Nyabani kandi ahabw'enshonga egi nikwo kwimukiramu okukora burungi bwansi. Aba baaruga omu kyaro nka Kigiiga, Kanyamuringe, Kitoro, Rwenzaza n'ebindi ebitwire nibiteganisibwa. Omuhanda ogu gubaire niguteganisa omushuubuzi nana omuhingi. Omuhingi abaire atakufunira sente omu kaire aku arikwenda nana omushuubuzi abaire atakufuna ebi arikwenda ahabw'okugira ngu omuhanda gubaire guri mubi. Habaire niheetaaga kukozesaho obugaari nainga piki kwonka na piki zibaire nizisiisikarirayo munonga. Beitu hati kitureetera kushanga ngu omuhingi tiyafuna sente omu bwire obu arikwenderamu kandi na n'omushuubuzi nawe tiyafuna ebintu ebi arikwenda omu kaire akenyine akatuufu. Aba nibagira ngu omu bwire bw'enjura, embeera neyeyongyera kuguma na munonga aha baana b'amashomero kandi ahabw'embeera egi omuny'ishengyero omukyara ahabwa disiturikiti ya Kitagwenda, Dorothy Nzibonera nikwo kubakwatiraho na za karivati. Munonga ahabw'abaana b'eishomero abarikuruga omu seeru ya Rwenzaza barikurosinga barikuza Rwengyeza Primary School kandi ku enjura egwire yamara okwezi kwona abaana babaire bataine oku barikubaasa kurosinga okuza aha ishomero so kibaire ekizibu kihango munonga mbwenu twashemererwa munonga. Ezi culverts ezahika aha mwanya ogu kugira ngu tuhakore tubaire twine coordination. Nyowe nkahandiika omu ministry kuronda culverts nka Honourable Dorothy Nyakato kandi culverts ezi naafunire nizo culverts ezi ezi naareetaho. Enguuto egi n'ey'egomborora kandi mukuru w'entebe ya kashatu naagira ngu nk'egomborora babaire batarikugibaasa. Ahabw'okushanga egomborora titwine sente ziremariira. Indicative planning figures z'okubanza zikaba zitwekye benda kutuha miriyoni 33. Ministry ya Finance yaija yazirivayizinga. Yaatutsigira miriyoni 390,000. Ni nkye munonga. Haza tukaba twataire omu puroguraamu ogu muhanda kugukora paka kukonekita Kamanga Town Council, mazima tukarushazamu. Twakora aha culverts ezi naashabire n'ahandi ndimu niinyenda kuteekayo omu magomborora agandi makye makye kwonka nimbahamiza ngu financial year egi eyaaza kugaruka kutandika naaza kugaruka amabaruha naagahandiika. Gashakwa Timothy Mushabe. Yoona yahwera ahansi.